Ti Masakbayan. Ti napalabas, pimusay tilakay nga imbilang ni Katrina nga apong. Nga iso ti nakatulong ken kuana, tapno ad na atumipker. Nga oray anyapay ti mapasaran na apan nubok iti biyag. Simbang petmed dagiti anak tilakay, tapno makita da ti bangkay ti amada. Kalpasan nga rod ti tabon, simrakan ni Katrina iti trabaho na. Mapan kumag-lunch da itoy, idi nakita na ni Sheila nga adda kadwa na alalaki. Adda nat nagtilalaki apanyo, ket pinidot na tapno isubli na kuma. Ita gagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas ana pauluan. Gasa, dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Nagan ko tinakaborda. Katrina. Miss, kukwaktapan yung igam mo. Jerome? Ha? Aging gaita. Iduldulin mo gayam da ito'y panyok. Ha? Malagip ko. Ada ito'y panyok ti inted ko idi. A pinagpunas mo iti takyag mo anadaraan ijay kabatuan. Katrina? Jerome, Wen, sika nga agpaiso. Katrina, sika ka ding agpaiso? Siya, Jerome. Ti awanan ba in alalaki? Asino di kadwa na babaeng at idug ti buok na? Diyak mailasin ta nakatalikod. Ha? Asino nga taday di babae? Ta iso tinikan na iti importansya. Idinto ta siya anangawis kan kuana kat nalipatan nan? Ha? Amwak man no asino day di babae? Saan mat ngarod ani Felina? Jak ni namnama at ti kabarbaro a designer ti kumpanya kat sika. Talaga adi ka nailasin. Nagdakkel ti nagbaliwam. Jerome. Sabali ti aday ti panunot ka arupam. Tarupam idi ubing kapay. Kasta akmat. Di ka nailasin ija opisina. Nang runa pa ita. Na minsan kala idi anak kita ija kumpanya. Jak ni namnama. Ada kayo gayam ti akin kukwa itinastrikak a kumpanya. Ad-adda na pimintas ka ita, Katrina. Ad-adamot at imaar ka. Iswadi ka nailasin idi. Ti Jerome nga amok kat nakutong kan inosente ti rupa na. Kasta ti rupa kidi? Wan, ngamitan, nakataktak ng kakitaan. Talaga may sakan a boss. Mabainak pa idi a makisarita ken ka. Agyaman ak ta nagkitatan. Nabayag nga inururay ko na iti agundaway. Jerome. Agsubli-subli ak iti kabatuan. Bareng makita ka iti. Ngam pulos adi ka nakita. Nagsubli-subli ka iti kabatuan? Kasta nga rod. Oray siya, Jerome. Ngam, apay asan man la nagsabat ti dalanta. Nupay kasta, agyamanak ta nakita kan. Tisapsapulak agayim ko. O na, kanentan dagiti in order ta, tamapan ta ija kabatuan. Kailiw kon tipol o ijay, asika ti kaduak. Da ka dito'y paraangan ti pasdak da Jerome, Sheila? Wan, katsi ka. Apay na dakanat dito eh. Apay akas ti damagam kanyak. Idinto ta asawak na Jerome. Ha? Asawa? Kaano pa'y? Sipod teenager tayo, ibagbagamon nga asawam ni Jerome. Ngam aging ga ita balasang tan. Saan kayo pa'y matanagkalaysa? Apay, amangan mo't no di nakakayat. Amangan no siyak ti kayat na. Sika? Sika?
amamirmiraot. Sige, para makita, Felina. Ala, pumanaw kan dito'y sangot ti pasdak ti asawak. Tano saan? Paulod ka kadagiti security guard. Kunam no asino kalaunay. No nadagkat kay ti pamilya ni Jerome. Kasta akmat. Close kami kan ni Auntie Nena. Auntie kunakkan kwa na. Gaputa sipod pay. Agpagayaman ti pamilyana. Kan ti pamilyami. Uray anya pa'y ti ibagbagam. Saan mon ang mabaliwan? Asyak ti fiancé ni Jerome. So ano di mo kaya't ti madaksan? Nasaysayaat no pumanaw kalaangan. Italamanan nga umayak di ti kabatuan. Kat sikat ti kaduak. Agyamanak na nagkita tamit langan. Kumusta ti biyag mo? Siguro, adan kan iti asawa, wano ka ayan-ayat. Awan pa'y asawak. Kan awan pa'y kaayan-ayat ko. Ni Sheila, sino iti biyag mo? Nakita kayo anak kuyog itay aldaw. Awan pa kay naigan may titong kalmaysa. Napanigipas dek tapno agsingir. Ket inawis nak amangal daw. Kaputa mabisinak maten, isa pinatgak. Agsingir? Ilaklako da kan ni mama na ti dagayo. Naimbaglangan, tada kami ti pangilakwanda. Daga? Wan, nakita min ti dagang ilaklako da. Ngam di kagdanag, gaputa da kami ti manggatang. Kat mabalin mo lata subyan. Kinapudno na, maasyan ni mamakin ka. Isa ako na ada kami laangan ti manggatang iti daga. Tapno inton agkita ta, mabalin mo asobyan. Dagiti awanan bain nga agina. Kalpasan abi ng krap dati negosyo day di papakin mama. Ilako dati dagami. Bay amlat da nga ilako da kata kami. Sana bale, isublik mutlakan ka. Kat dita, saan dan to ang makapagreklamo? Kasta ka di. Kastamat lang tinakuna ni mama. Namom la ko ma. Idi pa'y laang akayat nakaamakita ni mama. Diyak kayat ama pukaw ti daga day di mamakin papa. Kastamat ng ti balay mi. Dagita abambanag ti pakalaglagi pakadakwada. Tulungan kay ti dayta, Katrina. No kasta, si kagayam ni Katrina. Napintas ka, Katrina. Isumat lagayam nga inururay ni Jerome nga agsabat ti dalan nyo. Madam? Juan, dayta ti pudno, balasang ko. Inururay nak ni Jerome, madam. Kanuray siyak. Interesado ak makakita kan ka. Napintas ka. Uwan gayam. Ada isagot ko kan ka. Ha? Adtoy. Kahita? Alahas. Nabayagan na kayat ko nga itadayto kan ka. Idiubing kayo pa'y laeng ka ni Jerome. Day talaeng tasaan na kan anasarakan. Ha? Tinulungam idinasugat ti takyag na. Kayat ka idi asupapakan. Iso nga inggatangan kan itinangina nga alahas. Jack Maclon, madam. Nangina dayta. Saan may bagay kanya? Awatem ko balasang ko. Para kan kada ito'y. Manun atawan tinapalabas. Ngam italaeng ama itad ko. Gaputa itakalaeng ama kita. Dito iti pagnanaudak, Jerome. Ket agyamanak iti panangitulod mo kanyak. Sige, umay kanto sa rungkaran. Jerome, kayat ko kuma. Ilimad ta ijay pasdak nga agam amuta. Ha? Apay? Kasta ti kayat ko.
Ilimad talatak uman. O sige, matungpal no day tati ko na. Nalpasan ti design ti trahe di boda, ma'am. Adtoy. Sigurado ka? Napintas ti inaramid na a-design. Anya ti makuna, ma'am. Adda ka di baliwak? Katrina? Oh, Jerome! Ada ka gaya man di ti pasdak. Anya ter aramidam dito opisina ti designer. Umay ko i-follow up ta impaaramid ko a design ti trahe di boda nga aramatek no kalay sata. Kalay sa? Anyat sasawam? Ma'am, awan ka di matlang ti parikot iti disenyo. No kayat yun, padait yun. Wan, padait kon? Jerome, anya ti makunam iti disenyo? Napintas ti disenyo, awan makunak. O sige, padait ko nga rudan. Siya kung timang itulod, day ta disenyo kadagiti nalaing adumadait dito'y pasdag, ma'am. Sumaruno kayon ton, tapno maalaan kayo iti measurement. O sige, agkape ka pa, Jerome. Agyamanak iti isa sa rungkar mo ita arabi. Dinak inuray kalpasan ti trabaho. Ang mga nuan niya ti makunakanyak ni Ma'am Felina no makikuyog aken ka. Kablaawan ka iti panagkalay Sam Jerome. Di mo nasasao kanyak ngagkalay sa kayon ton. Saan ko ngay kalay sa ni Felina? Duadalaan kan lolo ang nagtulag may papaniti dayta. Saan ko ngay ayatan ni Felina? Baknang ni Ma'am Felina. Agpapanpay. Agpadaitan iti wahiding gown na. Aramidan na latta ti kayat na. Ang mga nugumura kanyak, no maamuan na sarsarungkaran na. Awan karbengan na agumurakin ka. Jerome. Iti ka ano man. Awan panggap ko amang ikalay sakin ko na. Gapo tamay may salaang tinapatag dito'y pusok. Awan sabali, no disi ka, Katrina. Lolo, madaman amadada iti wedding gown ko. Nasaya at mat, Felina. Ay na, agbagay kayo launa iti apo. Talaga, Lolo? Da kami tagbagay. Pilpilitak ni Jerome nga agkalaysa kayo. Hangam, di na pa'y kano kaya ti agkalaysa. Matagtagan ako na agor-oray, Lolo. Amangan ngamin no agawan ti sabali. Saan na mapasamak day tapo? Napintas ka. Iso nga ikalaysa na ka ni Jerome. Hello, Manang Sara. Nakaawag ka man. Kaya't ka na ang akumustaan, ading ko. Nasaya at akmat, Manang. Da kayo, kumusta kayo? Nasaya at kami, mat. Mangipaw itaklat iti kwarta para kan ka. Ha? Saanan, Manang? Kanayon dakla paw-pawitan iti kwarta. Adamat trabaho. Pawitan ka para iti masapsapon mo di tabalay. Kan ipawitan ka matlaang para iti panggastos di tabalay. Sige, Manang. Da kayo ti makaam mo. Alangarod, orayom ti ipawit mi. Kasapay. Bye. Bye, Manang. Aging ga ita. Nasaya at latta da Manang Sara kanyak. Imbilang dakon akabsat. Iso nga amutak apanunutan. Kaya't da ka atulungan, Katrina. Gatangan mi ti daga parakan ka. No ilako dati balayo, awan parikot. Madam, Kaya't da ka atulungan ka ni Jerome. Napagsaritaan min daytoy adwa. Nasaysaya atan ada kami ti manggatang, ngam ti ilako da iti sabali. napatag kanyak ti dagami. Kastamat ti balay mi, madam. Pakalaglagi pakday jay, kadagiti naganak kanyak. Wan, amok dayta. Isabay am tada kami ka ni Jerome ti makaam mo.
Awan pagbayad ko kada kayo, madam. Saan aparikot dayta? Pakaragsakan ti anak ko ti kastoy nga aramidan mi. Iso nga awan parikot. Total, nasayaat ken nasingpet ka tao. Ngarod, tulungan da ka. Kasano, mama? Itang nagbayad daan tinena, itilaklako ta daga. Agraman da ito'y balay, ilako ta mutan. Ha? Ilako ta itinangina. Sa dino ti pagnaadan ta, no ilako ta? Nagado di ta ti mabalinta pag naadan. Sige, sika ti makaam mo, mama. Alang arod, urayan ta danena, kan ti kadwada nga atorni kano. Naskan ka di pa, iti attorney? Bayam latan, tinapatag, mailako ta to'y balay kan ti daga. Kat adanton kwarta ta adakkel agatad. Nalpasan, Gloria, nakapagpindirmaan tayon. Ken, nayawat mi matanti bayad. Wan, nena. Kasi iti tulagan, ikanda kayo iti may salawas amang iruar kadagiti amin agargaretyo. Kat panawan yun da iti balay. Gapu tadag na ditoy. Awan parikot, itamot laang agibunag kamin iti alikamon mi. Nalpasan, Katrina. Nagatang min ti daga kan ti balayo. Mabalin mo ti agsubli ijay. Saan pa'y nga ita, Jerome? Pabantayak pa'y laang ti balay iti kararuba. Sige, manggita tayo ti ag-caretaker at ang danan tayo. Agyaman ak unay, Jerome. Sana rumbang agnaad na na Gloria kan Sheila iti balay mo. Dakas ti ugali kan aramid da. Jerome. Panawan mo ten tapno panawan dan ti balay mo. Sikat ti akin kukway ti balay. Gapot ta balay dagiti naganak mo da jay. Agyaman ak unay kada kayo ka ni Madam Nena. Nakasaysaya at kayo. Umay kan, Katrina. Lunch breakan. Hinta mga aldawan. Agawid ta kano iji balay ta nagluto ni mama. Saan mo apaayan ni mama? Ang mga numasair. Sige. Kababain mat no paayak ti awis ni Madam Nena. Jerome! Anya tira aramidam di ti pasdak, Felina. Umay kasukunan. Tamapanta iti paboritok a restaurant. Adda pag nami ita ka ni Katrina. Anya? Napatpatag kadikan kaday ta a babae ngam iti siyak. Wan. Ala, Katrina, intan. Agur-ura yan ni mama kadata. Hoy, babae! Adaywan ni Jerome. Siyak ti fiancé na. Kat no di mo adaywan. Dakas ti aramidak kan ka! Anya pa'y ti sumaruno ang mapasama. Gagayam, di uliwayan na denggan. Ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Gasa, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.